Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Рухс райдзаст ӕмӕ цины бон, ӕнусон царды символ, ахӕм бӕрӕгбоныл нымад цӕуы Куадзӕн, ӕмӕ райсом ӕппӕт чырыстон диныл хӕст адӕмимӕ иумӕ банысан кӕндзысты Ирыстоны дӕр. Аргъуанты уагъд цӕудзысты бакуывдтӕ, адӕм Стыр Хуыцауӕн фӕдзӕхсдзысты сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы, фӕлӕ сӕвзӕргӕ уавӕр хынцгӕйӕ хуыздӕр у ӕмӕ алчидӕр йӕ хӕдзары куы скувид. Сом чырыстон диныл хӕст адӕм нысан кӕндзысты Куадзӕны бӕрӕгбон. Ацы бонмӕ адӕм сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц развӕлгъау. Уыдонӕй бирӕтӕ ком фӕдарынц мархойы рӕстӕджы. Нӕ адӕмӕн дӕр ацы бӕрӕгбон у сӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс ӕмӕ йӕ алы бинонтӕ дӕр банысан кӕнынц кадджынӕй. Къуырийы дӕргъы цӕттӕ кӕныны фӕстӕ бирӕ адӕм ӕрцӕуы нӕ горӕты аргъуанмӕ. Уыдонимӕ Мадымайрӕмы аргъуаны дӕр уагъд фӕцӕуынц службӕтӕ. Абон ӕхсӕв уагъд ӕрцӕудзӕн бӕрӕгбонон литурги, фӕлӕ ацы аз дины кусджытӕ ӕрсидтысты адӕммӕ, цӕмӕй сӕвзӕргӕ уавӕр хынцгӕйӕ, бӕрӕгбон банысан кӕной сӕ хӕдзӕртты. Еще раз обращаемся. Пандемия или болезнь, которая есть, она реальная. Мы все это видим, все это понимаем. И максимально тоже мы обращаемся к нашим гражданам, чтобы, ну, кто в группе риска, старики, дети, люди недомогающие, люди, приехавшие откуда-то, максимально воздержаться от посещения богослужения, может быть, ночного. И для этого вот мы и служим субботнюю литургию. Мы согласовали с нашими властями, и у нас есть определенная программа, которую мы вот выполним в рамках вот этого карантина, который есть. Куадзӕн нымад цӕуы рухс, райдзаст ӕмӕ цины бӕрӕгбоныл, ног дуджы райдианыл, цардмӕлӕтыл куы фӕуӕлахиз ӕмӕ нысан кӕны ӕнусон царды символ. Уымӕ гӕсгӕ фыд Яго фӕрсидт нӕ республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй райсом Куадзӕны бӕрӕгбоны мӕрдты бон ма банысан кӕной ӕмӕ ма цӕуой уӕлмӕрдтӕм, уый тыххӕй ис ӕндӕр мысӕн бонтӕ. У нас есть обычай почему-то. Мы в день Пасхи все идем на кладбище. Это неправильно. На кладбище надо идти на девятый день после Пасхи. Это Радоница называется, ироном Мэрте Кожан. И тогда тоже будет утром во вторник через 9 дней от Пасхи, значит, это будет вторник, утром будет служба, люди могут прийти, осветить опять куличи яйца, и уже вот тогда мы все идем на кладбище. Но не в пасхальные дни, потому что эти дни надо справлять дома со своими близкими, со своими родными. Нӕ фыдӕлтӕ-иу Куадзӕны сарӕзтой стыр куывдтытӕ, кӕстӕр фӕлтӕртӕ-иу хайад истой алыхуызон хъӕзтыты, ерысты, кафыдысты ӕмӕ-иу зарыдысты. Кадджын сӕм уыд Куадзӕны рӕвдуӕттӕй хъазт, кӕцытӕ хуындысты Тулантӕм къуырццытӕ. Гобозты Агуындӕ, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Иуварс ӕрцыд сӕ бирӕазон проблемӕ. Тъбеттаг Кокойты бинонтӕ дӕргъвӕтин рӕстӕджы цардысты тыхст уавӕрты, фӕлӕ президент Бибылты Анатолийы ӕххуысӕй фарст скъуыддзаг ӕрцыд, ӕмӕ бинонтӕ райзӕрдӕ ӕрцардысты сӕ ног цӕрӕнуаты. Мах дӕр сын арфӕ кӕнӕм ӕмӕ сын зӕгъӕм хорз фӕндиӕгтӕ сӕ дарддӕры цард ӕмӕ архайды. Дыууӕ министӕ ма дзы хӕсты рӕстӕджы Кокойты бинонтӕн знаджы сармадзаны нӕмыгӕй ныппырх сӕ хӕдзар ӕмӕ уал азы цардысты къуындӕг уавӕрты. Уал азы кӕмӕ нӕ бахъаст кодтой, ахӕм къухдариӕггӕнӕг нал баззад, фӕлӕ сын ныфсытӕй дарддӕр ӕххуысгӕнӕг нӕ уыд. Уымӕ гӕсгӕ сӕм ног хӕдзары арӕзтад каст сыххӕстгӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм бӕллицы хуызӕн. Фӕлӕ бинонтӕм амонд йӕ мидбылты фӕхудт ӕмӕ ӕрӕджы ӕрцардысты сӕ ног цӕрӕнуаты, кӕцы арӕзт ӕрцыд президент Бибылты Анатолий хӕрзаудӕн фонд Иугонд Аланийы хардзӕй. И так мы продолжали жить в ветхом доме, дом уже был в аварийном состоянии. И в 2018 году написала заявление президенту Анатолию Ильичу Бибилову. Нам прислали комиссию, дом осмотрели и сказали, что дом должны снести. Если честно, нам даже уже не верилось. Аразджытӕ хӕдзар арӕзтадмӕ ӕрывнӕлдтой ивгъуыд азы майы ӕмӕ йӕ фесты аст мӕймӕ. Фысымтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кусджытӕ сӕ куыст сӕххӕст кодтой цӕсгомджынӕй, сӕ домӕнтӕ сын хынцгӕйӕ. Хӕдзар у 62 квадратон метры ӕмӕ дзы цӕрынӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Я хочу выразить слова огромной благодарности нашему президенту Анатолию Ильичу Бибилову. Наша семья ему безмерно благодарна. Я часто встречаюсь с людьми, которым он оказал помощь. И много людей, которых он осчастливил. И я хочу пожелать ему прежде всего крепкого здоровья, сил, и чтобы у него всегда были возможности помогать вот таким людям, которые нуждаются в его помощи. Бинонтӕ мад ӕмӕ дыууӕ чызджы райгонд сты сӕ ног цӕрӕнуатӕй. Бирӕ азты тыхст уавӕрты цӕрыны фӕстӕ ныр сӕ зӕрдӕтӕ барухс сты ӕмӕ бузныг зӕгъынц, ахӕм лӕвар сын чи бакодта, уымӕн. Мах дӕр арфӕ кӕнӕм Кокойты бинонтӕн, цӕмӕй бирӕ азты амондджынӕй фӕцӕрой сӕ ног хӕдзары. Гобозты Агуындӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Ивгъуыдыл дзургӕ нырма дӕр бауынгӕг вӕййы йӕ зӕрдӕ. Не мбӕстаг Гуыцмӕзты Клавдия кӕд тохы быдыры нӕ уыд, уӕддӕр хорз хъуыды кӕны Фыдыбӕстон Стыр хӕсты бонтӕ. Уый ӕнахъом уӕвгӕйӕ фӕсчъылдымы архайджытимӕ иумӕ куыста колхозы. Ӕппӕт дӕр арӕзта, цӕмӕй хистӕртӕн сӕ къух фӕрог кӕна. Абон Клавдия йӕ уӕззау мысинӕгтӕ радзырдта нӕ уацхӕссӕг Губозты Агуындӕйӕн. Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕст арф хъӕдгӕмттӕ ныууагъта нӕ адӕмы зӕрдӕты дӕр, уӕлдайдӕр та хӕсты фыдбылызтӕ йӕхи цӕстытӕй чи федта ӕмӕ бавзӕрста, уыдоны. Гуыцмӕзты Клавдя знаджы ныхмӕ хӕсты быдыры нӕ хӕцыд, фӕлӕ иумиаг уӕлахизы тыххӕй хистӕрты ӕмрӕнхъ фӕллой кодта фӕсчъылдымы. Хӕст райдайӕн ууыл цыд 12 азы ӕмӕ йӕ ныййарджытимӕ цард Куатетрийы хъӕуы. Куыддӕр цыппӕрӕм кълас каст фӕцис, афтӕ райхъуыст, зӕгъгӕ, хӕст райдыдта. Ууыл Клавдийӕн дӕр фӕцис йӕ ӕнӕмӕт цард. Уӕззау рӕстӕг ӕркодта адӕмыл. Хӕстхъом адӕм фӕцыдысты фронтмӕ ӕмӕ кусыны сӕр бахъуыд сылгоймӕгты, сывӕллӕтты ӕмӕ кардзыд адӕмы. Клавдия дӕр йӕ ӕмцахъхъӕнтимӕ иумӕ суанг Уӕлахизы бонмӕ ӕмӕ уый фӕстӕ дӕр цалынмӕ нӕлгоймӕгтӕ фронтӕй не рыздӕхтысты, уӕдмӕ куыста колхозы. Афтӕ бирӕ азты фӕллой кодта райгуырӕн бӕстӕйы фӕрныгады рӕзтӕн. Обкомы куыста Косты Ермоня. Аудадастам ястилдем лапута, махиаста, ханам каасалалатта. Мӕнӕ цохна кӕны сахуыр кодта, ракодта ӕмӕ-иу уый дӕр махимӕ уыди боны дӕр мӕ уый дӕр куыстам ӕмӕ мах дӕр куыстам. Клавдиян уыцы азты дудгӕбӕттӕ мысгӕйӕ йӕ зӕрдӕ бауынгӕг вӕййы, кӕд ӕмӕ советон адӕм фашизмыл фӕуӕлахиз сты, уӕддӕр сӕ хъӕуӕй хӕстмӕ цы стӕс лӕппуйы ацыд, уыдонӕй иу дӕр нал ӕрыздӕхт фӕстӕмӕ. Ӕмӕ кӕд хӕст куатетриӕгтӕн дӕр бирӕ маст ӕрхаста, уӕддӕр хъӕцыдысты сӕ зынтыл ӕмӕ та бавнӕлдтой сабырадон куыстмӕ. Йӕ дарддӕры цардыл хъуыды кӕнгӕйӕ Клавдия рацыд горӕтмӕ, ам фӕцис библиотекӕйы курсытӕ, стӕй кусын райдыдта централон библиотекӕйы. Фӕстӕдӕр сӕ цард баиу кодтой йӕхи хуызӕн фӕллойуарзаг ӕмӕ ӕгъдауджын лӕппу Тедеты Викторимӕ ӕмӕ ӕрцардысты Ленингоры районы. Виктор Карчаха уроктӕ лӕвӕрдта уырыссаг уроктӕ. Дыууӕ сей едва ракодтой. Гдумӕ ракодтой мӕ уым дӕр директоры бынаты мӕ директор ӕджы фӕкуыста 12 азы. Мӕ мӕхӕдӕг дӕр 12 азы уым фӕкуыстон библиотекӕйы. Гостник бозылдтӕн иууылдӕр. Клавдия йӕ ивгъуыд бонтӕ мысгӕйӕ радзырдта йӕ цардӕмбалимӕ иумӕ адджынӕй кӕй фӕцардысты, ӕппӕт дӕр иумӕ ӕмӕ ӕмдыхӕй кӕй арӕзтой. Сӕ кӕстӕртӕ куы бахъомыл сты, уӕд бинонтӕ фӕстӕмӕ рацыдысты горӕтмӕ. Ахӕм амонд ма уыди сӕр иу хъуыддаг базыдта хъуыддаг сарӕзтой. Мӕ иу афӕдз уӕртӕ санаторийӕ акуыстой. И дӕсмӕ дӕр куыстуын дӕр уым. Мӕ фӕзырдтой областная детская библиотека. Библиотекарӕй. Виктор ӕмӕ Клавдияйы зӕнӕг сӕ хистӕртау рацыдысты ӕгъдауджын ӕмӕ ныр сӕ бинонтимӕ лӕуд сты царды раст фӕндагыл. Кӕд ӕмӕ Клавдия зын ӕмӕ уӕззау цард фӕкодта, уӕддӕр у цардбӕллон адӕймаг, уарзы йӕ бӕстӕ, йӕ адӕмы ӕмӕ йыл кӕд азтӕ сӕ уӕз ӕруагътой, уӕддӕр у активон, цымыдис кӕны нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутӕм. Фӕрсы бынӕттон мыхуыр кӕсы телеуынынадмӕ ӕмӕ кӕддӕриддӕр бацин кӕны нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ хорз хъуыддӕгтыл. Гобозты Агуындӕ Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕнудӕсӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй стӕс ӕхсӕв 3 градусы, ивгӕсӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 иу ӕхсӕвы 5 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алыбон дӕр нӕ цард ауадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.